Tere! On aeg personaalmeditsiiniks ja siinkohal ma ei mõtle ainult tänase ettekande kontekstis personaalmeditsiiniks on aeg, vaid laiemalt ja mitte ka ainult Eestis. Personaalmeditsiini rakendamine eeldab seda, et me kogume andmeid ja andmeid tegelikult paljudest erinevatest asjaoludest, mis võivad mõjutada üht konkreetset isikut ja tema meditsiinilisi vajadusi. See tähendab seda, et tegelikult personaalmeditsiini kõige efektiivsemaks rakendamiseks me peaks koguma keskkonna andmeid, me peaks koguma inimese geeni andmeid ja me peaks koguma kõiki ka tema igapäevase tervise ja heaoluga seonduvaid andmeid. Ja kui me neid andmeid kogume ja neid andmeid õigesti rakendame, siis selle tulemusena ongi võimalik rakendada personaalmeditsiini. Ja personaalmeditsiin kui selline peaks väljenduma eelkõige selles, et me suudaksime ennetada haigusi, et me suudaksime tõhusamalt neid ravida ja lõppastmes see tõhusam ravimine, haiguste ennetamine ja tegelikult ka vältimine toob kaasa selle, et inimene, see üksik indiviid saab kõige suurema kasu olemas olevatest võimalustest ja ka ühiskond saab osa sellest kasust, kui inimene on täisväärtuslik ühiskonnaliige ja panustab muuga kui ainult tervishoiu kulutustega. Ja seda on vaja, sest et nagu Rain Laane eelnevalt ka mainis ja see ju Arenguseire Keskuse viimasest uuringuraportist tuli, siis puudujääk tekib lähima 15 aasta jooksul päris suures ulatuses, 900 miljonit. Ja Arenguseire Keskuse raportis tegelikult käib läbi ka sõna personaalmeditsiin ja see käib läbi ka tegelikult väga paljudest teistest Eesti riigi olulistest strateegilistest dokumentidest. Näiteks Eesti tervishoiu süsteemi teadus- ja arendustegevuse ning innovatsioonistrateegiast ning hetkel on riigikogus arutlusel ja nii öelda veel mudimisel rahvastiku tervisestrateegia aastateks 2020 kuni 2030. Ja seal on öeldud, et üheks prioriteediks on innovaatiliste inimest toetavate teenuste ja lahenduste väljatöötamine ja rakendamine koos personaalmeditsiini ning inimkeskse ja kasutajasõbraliku tervise infosüsteemi arendamisega. Ja siis me jõuamegi selle tervise infosüsteemi ja kõigi nende andmete juurde, mida meil tegelikult on vaja. Nagu Norman ütles, siis me oleme ju neid andmeid kogunud. Ja juba päris pikka aega. Me oleme olnud sellised tublid koolilapsed selles mõttes, et me teame, et konspekteerimine on väga oluline ja tegelikult mida rohkem konspekteerime ja üles kirjutame, seda tõhusam on hiljem ka meie õppimine ja meie tulemused. Aga selle tulemus ongi see, et meil tegelikult neid andmeid on hetkel juba väga palju. Meil on olemas siis tervise infosüsteem, kuhu salvestuvad kõik meie arstilkäigud, meile osutatud tervishoiuteenused. Norman juba mainis ka, et meil on üle 200 000 geenidoonari. Ka ma ise käisin seda proovi andmas ja ootan huviga, mis personaalmeditsiini minu suhtes rakendama hakatakse. Samuti on meil rahvatervise seaduse alusel erinevaid registreid, vähiregister. Siis on meil ka selliseid eraalgatuslikke registreid, kuhu on kogutud andmeid. Siin slaidil on näha siis HIV-andmekogu näiteks ja bioloogilise raviregister. Seega neid andmeid on. Aga nüüd ongi see koht, kus tuleks mõtelda selle peale, kas ja kuidas me neid andmeid nüüd rakendame selleks, et jõuda välja personaalmeditsiini päriselt rakendamiseni. Ja ühest sellisest võimalusest sel teel ja infotehnoloogiliste paremast lahendamisest on tegelikult põhjalikult uurinud minu kolleeg Liisa. Ja Liisa, äkki sa räägidki nüüd lähemalt. Ja tere ja aitäh Liiselotele sissejuhatuse eest.
Ja nagu Liiselotte ütles, siis terviseandmeid on meil kogutud tõepoolest väga-väga palju ja kõik Eesti kesksed tervishoiu valdkonna strateegia dokumendid nende väärtust ka tunnistavad. Aga ometi oleme me olukorras, kus juba 2015. aastal kirjutati, et andmeid on vähe kasutatud ja selle põhjuseks on see, et õigusruum ei soodusta nende kasutamist. Umbes aasta tagasi, novembris 2019, jõudis Riigikontroll järeldusele, et tervishoiu töötajad ei leia piisava kiirusega üles vajaliku teavet, et patsientidele õigeaegset ja kvaliteetset teenust osutada. Ja kolmandik keskmise perearsti tööajast, mille ta viidab arvutis, veedab ta siis patsiendi infot otsides. Milles siis on probleem? No selge on see, et personaalmeditsiin ei saa üle ega ümber terviseandmetest. Ja meil ei piisa ainult ühe patsiendi terviseandmetest, vaid neid on vaja võrrelda teiste patsientide andmetega. Ehk siis me peame töötlema suurt hulka andmeid. Ja selleks, et innovaatilisi lahendusi patsientide peal rakendada, on nüüd kõigepealt vaja muidugi välja töötada ja ka selleks on vaja terviseandmeid. Enne probleemi tuumani jõudmist ma tahaksin siiski tagasi minna päris algusesse põhitõdede juurde ja rääkida sellest, mis need isikuandmed üldse on. Ja siin me jõuame selle kurikuulsa GDPR-i ehk isikuandmete kaitse üldmääruse juurde, mis ütleb, et isikuandmed on igasugune teave tuvastatud või tuvastatava füüsilise isiku kohta. See tähendab seda, et isikuandmetega on tegemist ka juhul, kui füüsiline isik nende andmete taga on tuvastatav täiendava teabeabil. Ehk siis, kui andmed on pseudonymiseeritud, siis on tegemist endiselt isikuandmetega. Kuid anonüümsete andmete puhul, kus täiendava teabeabil selle füüsilise isiku tuvastamine võimalik ei ole, me isikuandmetest ei räägi. Ja see vahetegu on oluline, sest et füüsilisi isikuid kaitseb seadus just nende isikuandmete töötlemisel. Ja isikuandmete kaitse õiguse põhimõtted anonüümsetele andmetele ei kohaldu. Terviseandmed on siis eriliigilised isikuandmed, laiemalt võib-olla tuntud ka delikaatsete isikuandmete mõistel. Ja GDPR keelab terviseandmeid üldjuhul töödelda ja näeb siis sellest üldisest keelust ette terve rea erandeid. Nagu te näete, siin slaidil on nendest eranditest loetletud siis personaalmeditsiini valdkonnas ehk asjakohaseimad. Ja GDPR isenesest on suhteliselt mõistlik ja ei sea ülearu liigseid piiranguid terviseandmete töötlemisele personaalmeditsiinis. Need erandid on siis ette nähtud nii teadustööks kui ka ennetava meditsiini tarbeks, kui ka siis tervishoiuteenuste korraldamiseks, ravi osutamiseks ja patsientide diagnoosimiseks. Kui te aga loete seda teksti lähemalt, siis näete, et GDPR annab väga suure otsustusruumi liikmesriigile. Ja just liikmesriigi riigisisene õigus on oluline selle personaalmeditsiini sasipuntra lahti harutamisel. Eesti seadused, olulisemad siin selles valdkonnas on tõenäoliselt siis isikuandmete kaitseseadus ja tervishoiuteenuste korraldamise seadus. Isikuandmete kaitse seaduse paragraaf 6 räägib siis isikuandmete töötlemisest teaduses. Ja see ütleb, et teaduses peaks isikuandmeid töötlema eelkõige pseudonymiseeritud või siis samaväärset kaitset võimaldaval kujul. Isikut vahetult tuvastaval kujul võib töödelda teaduses andmeid juhul, kui selleks on ülekaalukas avalik huvi. Ja seejuures ma tahaksin selgitada, et mis see isikuandmete töötlemine üldse siin tähendab. Isikuandmete töötlemine tähendab igasuguseid toiminguid isikuandmetega, seal hulgas siis struktureerimist, päringute tegemist, aga ka anonymiseerimist ja pseudonymiseerimist ennast.
mis tähendab seda, et kui isikuandmete vastutav töötleja viib läbi anonymiseerimise protseduuri, siis ta töötleb isikuandmeid isikustatud kujul see juures. Nüüd kui siis siit edasi minna, siis seadus ütleb, et kui teadusuuring põhineb eriliik isikuandmetel, siis seal hulgas terviseandmetel, siis kontrollib teadusuuringu nõuetele vastavust ja terviseandmete kasutamise põhjendatust eetikakomitee. Kui nüüd seda seaduse teksti lugeda grammatiliselt, siis mina loen siit välja, et eetikakomitee nõusolekut on vaja igal juhul, kui me kasutame teaduses terviseandmeid, sest ka pseudonymiseerimise läbiviimiseks või anonymiseerimise läbiviimiseks me töötleme terviseandmeid isikustatud kujul. Kuid see juures, kui me loeme selle seaduse seletuskirja, siis on seal kirjas, et eetikakomitee nõusolekut on vaja ainult juhul, kui kogu analüüs viiakse läbi vahetult isikut tuvastada võimaldavate andmetega. Aga seletuskiri ei ole see, mis on siduv. Ära seda viimast loe. Siin on väga palju segadust ja lõppastmes viib see selleni, et kui teadustöö läbi viia soovib tervise infosüsteemist andmeid saada, siis ta peab esiteks läbi närima ennast sellest juriidilisest segapuntrast, seejärel minema eetikakomiteesse, saama sealt loa, kus juures seaduse kohaselt peab ta loa saama ka selleks, kui ta tahab esimese asjana need andmed viia pseudonymitud või anonymiseeritud kujule. Kui nüüd teadusuuringu tegija sellest sasipuntrast ennast läbi närib ja innovaatilised süsteemid välja töötatakse, siis me jõuame tervishoiuteenuste osutamise etappi. Ja siin tekib küsimus, et kes võib neid innovaatilisi andmetel põhinevaid lahendusi siis kasutada ja nende abil terviseandmeid töödelda. Kui me nüüd pöördume selle küsimuse lahendamiseks tervishoiuteenuste osutamise seaduse poole, siis saame sealt lugeda, et tervishoiuteenuste kavandamiseks on eriliiki isikuandmete töötlemise õigus sisuliselt ainult perearstil ja kooliarstil. Eriarstidel on see võimalus antud väga piiratud juhtudeks. Muu hulgas võib siis eriarst eriliik isikuandmeid töödelda tervishoiuteenuse kavandamiseks ainult juhul, kui andmesubjekt on tema endine patsient ja sellele patsientile ravi osutamisest ei ole möödunud rohkem kui mõistlik aeg. Mida see tähendab? Mina sellele vastata ei oska. Ehk siis kokkuvõtlikult on probleemi tuum selles, et teaduses ja innovatsioonis terviseandmete kasutamine ja nende registritest kätte saamine on tehtud väga jäigaks. Ja tervise valdkonna innovatsiooni läbiviimiseks peab siis olgu siis selleks andmeteadlane või meditsiiniteadlane, põhjendamatult jäiga protseduuri läbi viima. Ja kui ta selle läbi viib, siis valdkondades, kus meil oleks vaja eriarstide spetsiifilisi ekspertteadmisi, ei saame ikkagi neid ennetavaid meditsiiniteenuseid osutada nendele patsientidele, kes ise selle eriarsti juurde juba jõudnud ei ole. Ja minu hinnangul kaob siin selle tervise innovatsiooni mõte veidi ära, sest et kui patsient on juba arsti juurde jõudnud, siis probleemi ju justkui polegi. Ja selleks, et arutleda, mis siis selle probleemi lahendused võiksid olla, ma annaksin sõnajärje tagasi Liiselotele. Ja mina siin kohal siis tänan. Jah, rääkides nüüd
lahendustest. Kõigepealt siis need innovaatilised otsustustoe süsteemid, mida me väga tahaksime, et tuleksid ja mis aitaksid meil personaalmeditsiini ellu viia. Nagu Liisa ütles, natukene on praegu isikuandmete kaitseseaduse sõnastus liialt kitsendav. Just nimelt see avaliku huvi tõendamise aspekt, kuigi tegelikult ju GDPR-i üks alus eesmärke oligi see, et edendame teadusuuringute eesmärgil isikuandmete töötlemist. Ja kui me räägime nüüd sellest spetsiifilisest teemast, milleks on kliiniliste otsustustoesüsteemide välja arendamine, siis avalik huvi esineb nende puhul juba ise enesest ja selle täiendav tõendamine, et soovin töötada välja konkreetset süsteemi ja selle kasu on see, tundub veidi ebamõistlik ja pigem sellist täiendavat halduskoormust tekitav. Seetõttu on see ettepanek võiks olla see, et esiteks isikuandmete kaitse seadusest paragrahvist 6 sätestada selgelt, et kui me kasutame teadusuuringute, mis siis antud juhul tähendab nende otsustustoe süsteemide väljatöötamiseks, soovime kasutada terviseandmeid terviseinfosüsteemist ja soovime neid kasutada pseudonüümitud, anonüümitud kujul, siis tegelikult seda avaliku huvi ülekaalukat avaliku huvi tõendama ei pea ja samuti ei peaks olema igakordselt vajalik taotleda selleks eetika komissiooni heaks kiitu. Seda enam, et nagu Liisa juba ka viitas, et seletuskiri ju tegelikult toetab seda positsiooni, et eetikakomisjoni hinnang peaks tulema olukorras siiski, kus me räägime isiku andmete kasutamist nüüd konkreetse tarkvara välja töötamiseks. Aga see võib-olla ei olegi kõige sellisem suurem küsimus sellepärast, et meil vähemalt see paragraf 6 isikuandmete kaitse seaduses on ja kui on pealetükkiv ettevõtja, kellel on kindel idee see otsustustoe süsteem välja arendada, siis ta tõenäoliselt need andmed siiski saab. Minu kui advokaadi jaoks siiski on jääb ja see küsimus, et seadus võiks olla ikkagi ühemõtteliselt selge ja seda ei peaks igakordselt mõtisklema, mida nüüd täpselt ma teha tohin, nõuda tohin ja mis ma selleks tegema pean. Nüüd aga räägime siis tegelikult sellest kriitilisemast osast minu hinnangul. Et kui me nüüd jõuame sinna etappi, kus meil on see tarkvara olemas, meil on algoritmid välja töötatud ja hetkel tervishoiu teenuse korraldamise seadus siis tõepoolest eriarstil ei luba tegelikult teha seda tegevust, mis eelneb nii-öelda tervishoiu teenuse lepingu sõlmimise ajale. Ja siis, kui tervishoiu teenuse korraldamise seaduses nüüd siis paragraf 4 muudatusi tehti, siis seal tegelikult seletuskirjas oli väga kenasti välja toodud. Citeerin. Tänapäevased ravijuhendid, mis abistavad tervishoiu töötajaid tervishoiu teenuse osutamisel, panevad väga suurt rõhku just ennetusele ning tervishoiu töötaja proaktiivsusele tervishoiu teenuse osutamisel patsiendile. See tähendab seda, et tervishoiu töötajal, kes täidab põhiseadusega riigile pandud kohustust, peab olema õiguslik alus patsiendile teha pakkumus sõlmimaks leping tervishoiu teenuse osutamiseks. Pakkumuse esitamise eelduseks on, et tervishoiu töötaja eelnevalt töötleb patsiendi isikuandmeid, seal hulgas ka eri liiki isikuandmeid. Ja väga kenasti oli see sõnastatud, see ongi aru saadav, et ka eriarstil on tegelikult ju vajadus töödelda neid andmeid ka enne, et ole üks üleüldse võimalik seda pakkumust siis lepingu sõlmimiseks teha. Küll aga toodi samas seletuskirjas välja, et eriarstid ja perearstid on ikkagi väga erinevate funktsioonidega ja see selline laiendav õigus antigi ainult perearstidele. Mööndes samal ajal seletuskirjas, et perearstid tegelikult ennetustegevust väga efektiivselt ei tee. Ehk siis ma väga tegelikult tahaksin,
et me jõuaksime sinna, kus me näeme seda, et eri arstid, kes tegelikult omavad ju süvendatud teadmisi spetsiifilistest haigustest, kes tegelikult minu hinnangul suudaks efektiivsemalt rakendada tarkvara lahendusi ja süsteeme ja saadagi neid teha otsuseid juba enne seda, kui inimesel kujuneb haigus, siis ma väga tahaksin, et seaduses oleks see võimalus neil seda ka rakendada. Hetkel seda kahjuks ei ole. Teine võimalik lahendus on loomulikult rahastamise küsimus, millest me täna siin oleme ju pikalt rääkinud ja me teame, raha on vähe, et see ilmselt ei muutu ka siin lähiajal. Aga seda enam on tegelikult küsimus selles, kuidas me seda raha väga targalt kasutame. Meil on olemas tegelikult ju võimalusi need rahastamissüsteemide mudelite ümber mängimiseks. Kui praegu haigekassas tervishoiuteenuseid rahastatakse TRG-süsteemi alusel ja tegelikult juba praegu mängitakse seal ka nii-öelda tervishoiuteenuse osutaja ise enda otsustuspädevusega, et mida ta konkreetsel hetkel otsustab, mis see praegu on parim, mida patsiendile osutada, siis samamoodi võiks sisse lülitada rahastamismudeli natukene neid mudeleid, mis innustaksid kasutama tervishoiuteenuse osutajaid, ka selliseid tarkvaraarendusi, mis võiksid tuua kaasa selle, et siis eri arstil oleks võimalik pöörduda konkreetse inimese poole öelda, kuule, siin on sul väike probleem, et võibolla võiksid tulla vastuvõtul, äkki saame seda ennetada. Ja tegelikult, mis rahastamise külje pealt veel on, et ei ole küsimus ju ainult tervishoiuteenuste rahastamises, mida juba tervishoiuteenuse osutajad osutavad, vaid tegelikult on küsimus ka selles kogu protsessis, et kuidas me saame motiveerida innovaatilisi ettevõtjaid selliseid lahendusi välja töötama. Ja selleks tegelikult on jälle vaja natukene julgemat mõtlemist ja rahastamissüsteemide läbikäimist ja mõelda seda, et mida me saame tegelikult ettevõtjatele pakkuda, miks nad peaksid tahtma neid algoritme välja töötada, miks nad peaksid pingutama selle nimel, kas neil on võimalus seda Eesti riigile seda teenust müüa, et tegelikult ju siin paar aastat tagasi hõigati ju välja Diginest projekt ja ma näen, et see baasidee ja kõik on väga äge ja mul on väga kahju, et see praegu seisab minu teada ja tegelikult see oli üks projektidest, mis võiks motiveerida ka investeeringute raha toomist Eestisse. Ja kolmandana ma tegelikult küll katsin seda digitaalsete lahenduste eraldi rahastamismudelit, et siin all ma pean silmas seda, et kui meil täna on tervishoiuteenuste loetelu, mille alusel siis konkreetselt tervishoiuteenuste rahastamine toimub, siis äkki ühel hetkel me peaksime kaaluma, et on kas eraldi, täiesti eraldi loetelu või siis eraldi nii-öelda peatükk, kus ongi küsimuse all digitaalsete teenuste rahastamine. Ja need on lihtsalt sellised julged mõtted ja ma näen, et tegelikult Eestis liiguvad asjad, vahel muidugi tahaks, et asjad liiguks kiiremini ja kunagi ei liigu asjad piisavalt kiiresti, see on selge, aga natukene võib-olla julgemat ja pikaplaani mõtlemist. Ja lõpetuseks siin president Kaljulaid osales sellisel üritusel iljuti, sellest oli ka meediakajastust ja seal siis Euroopa andmekaitse ekspert ütles väga kenasti, et andmed ei ole selleks, et kaitsta andmeid ise enesest, vaid andmed on ikkagi selleks, et lõppastmest teenida meid inimesi ja terviseandmeid niisama koguda. Lihtsalt ei ole väga mõistlik. Aitäh! Aitäh! Jaa, aitäh! Me oleme juristid ja mitte arstid. Et seetõttu väga nagu juriidiline küsimus, et kui mõelda selle personaalmeditsiini arendamise peale, et mis on see põhiline juriidiline takistus,
mis võiks siit teelt nii-öelda kuidagi nagu ära pühitud saada, et seda kiirendada? No selles mõttes, et sellist ühte ja ainsat juriidilist takistust on loomulikult väga keeruline välja tuua. Et täna me esitlesime siin seda ühte aspekti, mis meie hinnangul võib-olla ei teeni kõige paremini personaalmeditsiini eesmärke, aga ma arvan, et esimene juriidiline takistus või selline katus sellele on see, et tegelikult kõigepealt tuleks mõelda välja väga selge pikk plaan. Ja kui me mõtleme pika plaani välja, siis seadusi tuleks vaadata kompleksselt. Et natukene, ma saan aru, GDPR tuli kõigil ootamatult ja eks oli kiiresti vaja sätteid luua. Ja. Aga natukene on selline mulje, et me kiiresti mõtleme, et nii nüüd on meil seda vaja, paneme selle sätte juurde, aga see, kuidas see süsteem võiks tulevikus toimida, kas ta praegu toimib, aga kas ta toimib ka 10 aasta pärast, et võib-olla sellist suure pildi nägemist õigusloomes oleks vaja. Selge. Aga aitäh, et väga huvitav ettekande eest ja suure tänu eelkord. Aitäh.